السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aql-aɣ ay aytma dagi deg lmasjid, Masjid Ɛebderreḥman ben Xeldun. Allah ibarek ay aytma. Ma ca Allah, ṣṣarx dini. Wallahi ay aytma, Allah ibarek, dagi yiwet n ssakina. Ma ca Allah. Masjid استراتيجي بأتم معنى الكلمة. Dagi ay aytma, yiwet n ssakina mi ara tẓallt dagi. Allah ibarek, ma ca Allah. Tuma annu ay amkan, amkan-agi ay aytma, masjid-agi, dagi i yesseqra Ccix Abu Ɛebdillah Muḥemmed Ibrahim Al-Weɣlisi, yerḥem Rebbi, Ccix Ɛebdelḥeq Al-Icbili, yerḥem Rebbi. Dagi ay aytma yella Ɛebderreḥman ben Xeldun, yella xaṭib, yella xaṭib dagi ay aytma. Kadalik yesseqra Ccix Ɛebdelḥeq Al-Icbili dagi. Masjid ay aytma, ma ca Allah, mubarak i lwilaya n Bgayet ay aytma. Ay aytma, bac ad teɛlem lxerǧa-ines, teɛlem ay aytma مكان استراتيجي بأتم معنى الكلمة. Cuf, ɣer le port direct. Direct ɣer le port. Allah ibarek, ma ca Allah, cuf. Dagi la Casbah. Allah ibarek ay aytma. Allah ibarek, ma ca Allah. Ncallah ad ikemmel, ncallah, lmesjid-agi ad iqqim akka, yeldi, meftuḥ. Ṣṣalawat ikkel ur yettbelliɛ ara ikkel ṭul lɛam, ncallah. Wayi, cuf, direct ɣer le port, ɣer lebḥer. Ma ca Allah. Wayi, أثر تاريخي. Allah ibarek ay aytma. Mubarak, mubarak fell-aneɣ, i lwilaya n Bgayet. السلام عليكم.